Lamabhela sicoco sinuka insundwana ngamakokozela njengelifu lemvula ngombutho kaMbikazi ngobumntu ongqathu akalahlo sonani osala koniwa kaloku zezonto zingonimntu into eziqhwanyaza ngemali. Namhlanje kaloku yi-7th of February 2021. February ke yilo nyanga ke bese sichazile ngenye imini, kodwa ke yona iSunday lolo suku lelanga, lolo suku esiye sihlale phantsi ngalo kwenzo lonto ikumila kuyilonto ye namhlanje siyahlala Sihlalutya Amathongo. Babhalile ke phaa kule veki sisuka kuyo bathi tatubhele nantso into ilapha phambi kwamehlo ami indixakile, sizabe sisenza loo nto ke kuhlalutywa. Sithi ke wena mntu ofikayo mhlawumbi unawakho amathongo wabhale phantsi kwayo lena ividiyo, ungasuki uyobhala ngomvulo kwividiyo ngomvulo kanye ngolosithathu kanye Saturday zenze ezinye izinto. Jonga lena yaSunday, nantsi ke into bayichazileyo phayana esifuna uyigxininisa, kuyahlalutywa akutolikwa. Libhale ke mntana omhle, singakhange sibe siyitsala ke masingeneni phayana kulaa ndlu kuhlalutywa kuyo nguMbathane noMamcirha masicamagusheni. Akazubuya kubhele njengoba esithi bhabhayi nje, uza kubona ngomso Monday the 8th of February apho sizawube sincokola nge-white sugar. Nikhe niyiqaphele mos uba seyininzi kwezi zinto zeziwasho namayeza, sabe sincokola ngayo ke ngomso Monday Camagu. Masibuleleni ke singene kolusuku lanamhlanje. Baniyazi bolusuku lusuku lolawula amathongo. Namhlanje sinomama uMamcirha uzanele kaTsawu, sibe naye uba uMbathane ulungile kaMasina, kodwa bazawungena ke bazithi vandla bazitsho bawusebefaka neenamba zabo ke ukwenzela wena mntu ofuna ukubalandela ubalandele. Kodwa sifuna ugxininisa lento ithi ungababhaleli amathongo akho, kuba into bazawuyenza bona bazawulandela umntu kula azawukwenziwa azawuhlalutywa namhlanje. Umntu othi le mibuzo beniyibuzile, umntu othi le nto benicela iclarity kuyo, bazawukwenza loo nto kuba kaloku niyayazi nani iingxaki zamathongo. Bazawungalali bejongene nala mathongo, nikhalaze kwanini uba ndibhale ithongo ngeveki ephelileyo anikaphenduli. So sithi ke besicela wonke umntu awathumele kule ndawo sizawuzama ukuwenza phantse onke izihlwele ezivuma. Ndiyacamagusha ke ndinikela bona. Siyacamagusha esihlweleni. NdinguMbathane mna, uXasiba umkhulu ubhelisa uMatshaya, unqanga uMatshina ibheka nje umntana usebebiza izibukweni. Ndizalwa nguMamvundu ifola kabhayi kaKhetsha. Ndingulungile kaMasina njengoba sechazile kubhele. Ndikuphehlo ndikwithongo kwadiliza ithongo. Unganilandela ke wena YouTuber, Facebook ndikhona ndikudiliza ithongo. Andikho ke kuWhatsApp, siyacamagusha. Unganilandela phaya kuFacebook kakhulu, search udiliza ithongo, ipage leyo. Ndifumaneka kwa 073 1075 ngamanani wami womnxeba lawo. Camagu. Mandicamagushe. Njengoba sitshilo ubhele ndikuzanele akaTsawu, uNcibane noJawu lutsonsa uhlonga Namhlanje inyembe ezayo. Ndizala ngumameke uMamthembu walo uMaqatha lukhona Camagwini. Ndikuyiphehlo likaza nendaba Camagu. Sicamagushe ke, khawusinike iinamba zakho Mamcirha. 078 165 0649. Camagu, nazo ke inamba, kodwa ke masingenene entweni. Into yethu ke njengobana besithi abantu mababhale kwi-comment, nizawumane senza njalo ke. Umntu akazubhala kwi-comment zenye into. Olusuku lwangecawe lusuku esabe sihlalutya ngalo amathongo. Sicela ke umntu abhale kwislothi sangecawe into yamathongo. Nantsi into esifuna uqale siyicacise ke phambi koba singene kwindima yanamhlanje. Asitoliki, siyahlalutya. Ukhona kumehluko. Xa utolika isiXhosa usesilungwini ingu-verbatim, sometimes word by word. Siyahlalutya apha, siya-analyzer. So sifuna ke lento siyithethayo uyiva uba iyayenza na kuwe isense
And one of indlela ezimnandi ke zohlalutyelwa ithongo xa ungayiva kakuhle lena yise phako wenu, umzi nomzi uba naye umntu okwaziyo ukuba nguye ohlalutya amathongo. Singakhange sitsale ke singena kokuqala sawenza nje namhlanje abe 4 abe 5 ukwenzela uba singakhali ngedatha. Iyaphela idatha. Okokuqala ke siqala ngobuntu bakhe uTheophilus. Uthi, molo bawubhele, ndicela utolikelwa eli phupha. NdingumXhosa umXesibe. Ndiphuphe ndivuka late for ukuya emsebenzini. Ndiphangele esikolweni esi-educator assistant. So ndiqonde hayi mandingaphangeli ndiye esibhedlele for sick note. Xa ndifika phaya esibhedlele into efani kugcwele izecurity all over. Ewe ziba khona but not lamhlobo. Bezininzi kakhulu noba around 15 to 20 apha phakathi esibhedlele. Uthi ke usilo lo muntu uchazayo uthi ziyazula-zula ezi security. Ndithi ndisahleli ndilinde uhoya ndibone ukuba hey kugcwele, mandisuke ndithumele uprincipal imessage uba ndizawuba late. Ndithi sendiphuma apha esibhedlele ndibone abantu bebaleka, qha ndingahoyi ndihambe kuba ndileqa emsebenzini. Ndithe ndajonga ngase-left ikati emnyama, I think i-Black Panther kuba ibingeyiyo le kati iqhelekileyo yasekhayeni. Le kati ilwa nezinja eziyi-3. Iphuncuke le kati kuba izoyisile ezi zinja, ize straight apha kum. Hayi ke ndibaleke kuba ndiphindela ngaphakathi esibhedlele. Ndithe ndisabaleka njalo ndavele ndothuka ke ngoku ndicela utolikelwa eli phupha Camagu. Nalo ke ithongo likaTheophilus Camagu. Siyacamagu Shapela. Umhlekazi lona apha kulombono njengoba evuka late nje ephangela. Okokuqala umsebenzi uyenzuzo kuye kwimpilo yakhe, impumelelo. Uvuka uyaselwa apha uphela evuka late ubheka emsebenzini. Loo nto ibonisa uba ukhona umoya omdaka omcinezelayo ukuba angakwazi ukufika kwizinto zakhe kwangethuba, azenze kwangethuba. Okwesibini, uphuma esiya eyofuna uncedo esibhedlela njenge-sick note. Ufika phaya kugcwele izecurity ethongweni ngabantu abadala, zizihlwele, ngabakhuseli. Sibabona njengezinyanya, ziphithizela ndawo yonke. Athi esafolile apha phele ebona uba kunzima uba makancedeke, makazama indlela yokuba ade ayofika emsebenzini. Xa ephuma esiya emsebenzini, nantsi ikhanka kwakunye nesihlwele sengethe. Ziyalwa. Ezi zihlwele zombini, ikhanka sisihlwele sasekhayeni, ikati nene sisihlwele sasengetheni. Apha ngabantu abadala abahlangene, kodwa bayalwa bobabili. Lo mbono ke ubonisa uba kumele ephendlile ekhangele apha ekhayeni ukuba yintoni le ibangela izihlwele zingaxoxi intwenye ngaye. Mancamagusha egqirha mamgqirha. Mancamagusha Mbathana. Andizoyilanda ekuqaleni ngoba uMbathana selenyathele eminye imihlaba. Ndizawungena kule ndawo ithi xa ifika isibhedlele ndiyithatha as indawo yonceda. Kulapho sincedakala khona xa singabantu abagulayo. Uthi xa ingena esibhedlele ezofuna uncedo ufika kho izecurity. But zininzi kakhulu isecurity njengoba setshilo uMbathana ethongweni zizihlwele. Kule ndawo yoncedo ufika sekukho izihlwele ezikhoyo ezininzi. Akaguli ngokunokwakhe yena njeba eze apho uzofuna iphepha elizamchaza uba kuthena ngakhanga kuba evuke late, so akakwazanga uphangela. So uzofuna iphepha elizamkhusela uba angagxothwa emsebenzini. Uthi selapha kule queue ufika kukho abantu abaninzi. Aqonda uba eli xesha uye limbethe ixesha. Makafowunele uprincipal amchazele uba uzulapha uzofuna uncedo uzawubheka late. Uthi uthe eselapho ke ngokulothu engekangeni
for uba azokwenziwela uncedo elifunayo. Aba bantu bafole naye ubabona bebaleka naye aphume. Xa ephumela ngaphandle ubona ikati yehlathi, abone izinja zisilwa. Uba ndiva kakuhle uthi kweli cala lase-left, thina bantu ke bephehlo, i-left siyithatha ngeliba licala lakulo mama and then i-right licala lakulo tata. Siphinde kweli cala lakulo mama amaxesha amaninzi xa sifukamela engetheni, amaxesha amaninzi sifukamela eli cala lakulo mama. Camagu. Kukho ke ngole kati ehlathi kubekho ezi zinja. Izinja zona zizihlweleza ezikhoyo zalapha ekhaya. Camagu. Uthi ziyalwa ke ngokwezihlwele ngokwalapha ethongweni. Ezi zihlwele zakulo tata ziyoyiswa zezihlwele zakulo mama zayibeka ngelo hlobo. Ekukoyisweni kwazo ezi zalapha ekhaya, esi sasengetheni siyamlesonda ngaye. Xa ndiyibona ke ngoku le nto inento yokwenza nalapho kwelicala kulo mama wakhe. Ke ngoku apha ethongweni akadange afika ke ngoku le kati yehlathi yenza nto apha kuyo. Camagu abantu abadala. Masicamagushe sizayibuyisela kuye ke uTheophilus sisithi nantso Theophilus, imibuzo ke ikhona nezinto ezithi ingaske uphinde lento uyidibanise noosiyazi. Oosiyazi bakujongela uba yintoni lilwisayo phakathi kwabantu bekhaya. It's very important ukubana ke uyikhangele. Noba uyanga kusiyazi usenoyazi wena impendulo. Siyagqitha ke siya kolandelayo. Olandelayo nguHilda Nyembe. Uthi Camagu Khehle, bendicela ukubuza, xa uthonga ubona isandla sifake iintsimbi ezinemibala emithathu, umbala o-red, blue and white, eli thongo lize kabini, ingaba lithetha ntoni? Camagu. Camagu mamgqirha. Camagu bhele. uHilda apha akacacisanga nzulu kwesisandla. Ukwenza ke abe mafutshane masibe kolhlobo. Isandla siyakwazi ukuvela sikomkhulu, siyakwazi ukuvela sisengetheni, siyakwazi ukuvela singekho anyway but sivela nje spacing. Siyacamagusha. Akacacisanga apho uba ezintsimbi ziquthwe esandleni okanye zisezihlahleni. Siyacamagusha. Kodwa ke masingene nje ngamafutshane sithi apha uHilda unikwa umsebenzi wabantu abadala. Kungenzeka ukuba unikwa itasi ngukhokho. Okwesibini kube kanti unikwa indlela yobugqirha. Okwesithathu intsimbi lena umbala bethe unjani kanene? Blue, white, blue, red. Blue, I'm not sure about refer to sky blue or navy blue, but blue or sky blue or refer to komkhulu, ne? If ngu-navy then kubanye abantu kwiziduko ezithile uye aqhamele imeko yokusweleka kwabantu abadala ngengozi xa kungu-navy. Wahluka ngokwesibongo zethu ke. Then u-red amele ingethe, specifically amayeza, sube kungumntu onesiphiwo sokomba nesokukhanda imbokodo okuphila abantu. Ndiyacamagusha mandime kangako. Camagu ke mbathana nambe zama nje uhlomla phakathi kweli thongo. Njengoba sewutshilo ke mbathana, intsimbi le ivele esandla. Esi sandla asisazi noba sisihlandla somuntu ongumama noba sisandla somuntu ongutata. Kodwa ke uthi le esi sandla sineentsimbi. Ezi ntsimbi kukho intsimbi eblue, kukho intsimbi emhlophe, kukho intsimbi ebomvu. Intsimbi mosini ireferisha ebugqirheni. Camagu. Mhlawumbi lo mntu uveze esi sandla salo mntu ngumntu wayeligqirha lalapha ekhaya. Umnika ke ngoba makathathe
iintsimbi zakhe. Ngoba kaloku njengoba apha ebugqirheni uye uthi wakulendulela eli iintsimbi zakho uzinike uchonge umntu apha ekhayeni ozawuthi athathe indawo yakho umnike ezi ntsimbi. Mna ndiyibona ngeli hlobo loba lo mntu uveze esi sandla uyamnika ezi ntsimbi, and le mibala ivele kwezi ntsimbi zezi ndawo lo mntu uveze ezi sandla wayelalele kuzo. Camagu. Ngoba uyinikiwe intsimbi emhlophe, into ethetha uba ubuniki ubugqirha, ebeligqirha lo mntu unentsimbi emhlophe, walala engetheni ngala ntsimbi bomvu, walala komkhulu ngala ntsimbi iblue. Ithi ke ngoku le nto nje bemnika ezi ntsimbi nje ufuna anyathele kweza ndawo wayenyathele kuzo, abe ligqirha Camagu. Camagu Hilda, masibulele ngelithongo lakho. Ingaske ukuba kuyenzeka utshekishe either umamcirha okanye umbathane kuba uthi liye laziphinda. Ingaske sijonge ipattern ukuba eli lelokuqala okanye lesibini, uba lelokuqala belithine lesibini or vice versa, izokwazi ujongwa lento because one of izinto ezingacaciyo ukuba esandla sivela senzani njengoba esitsho umbathane, ithini context yalento yesisandla, because it cannot be just isandla esivela nje in many times. Kufanele kubekho enye into beyond that so that izokwazi ubonwa lento ukuba ithini xa yonke. Kodwa le bagqiboyitsho ikekelele entweni obana ikhona into enentsimbi phakathi kwekhaya. Sigqithe siye kuSinethemba Ngcayi okanye Ngcayi, uthi ndiphuphe kukrwitshwa umntu eparking lot. Ukrwitshwa ngabelungu ke lo mntu, njengoba ekrwitshwa nje laa mntu kubuhlungu apha kum, ndivale kumphefumlo. Kutsho uSinethemba uthi kukrwitshwa umntu phaa kwiparking, nguye luvalekayo. Camagu. Camagu Shabele. Yeyi. uSinethemba apha njengoba kuvela ebona kukrwitshwa lo mntu kuvaleke yena. Number 1, siye sithi ngokomoya wasethongweni, xa uzawubona into eyenzeka komnye umntu ube usiva isenzeka kuwe, yi-reflection yakho liya, okanye bathina mangesi na igama limnandi abalibizayo, sube kunguwe lowa ekwenzeka kuye laa nto, wena ube uzibona ulapha, yiflash yakho. Ndiyacamagusha. So siye sithi ke kubantu bomoya uboniswa amandla okanye isiphiwo sokuba ngumombululi xa ezawubona into eyenzeka phaya emntwini ibe isenzeka kuye ngelo xesha. Okokuqala. Okwesibini, abantu abamhlophe okanye abelungu ethongweni baye bavele njengempundulo. Okokuqala. Okwesibini, baphinde kumanye amathongo okanye kweminye imibono bavele njengabantu abadala, njengezihlwele. Apha ababonakali njengabantu abazizihlwele. Mandime kangako mamgqirha. Camagu. Zeba senyathele ke imhlaba ithile umbathane. Okokuqala lento yenzeka eparking. Iparking mosindawo ehamba abantu. Iphakathi kwabantu lento. Ukrwitshwa umntu okude. Umbonela kude lo mntu ukrwitshayo. Kodwa njebe krwitsha nje uva kuvaleka kuye. Camagu. Masicamagusheni sizawuya kolandela, sawuthetha nje ibreak yomzuzwana siphinde sibuye kuba ikhona nento engathi ibhetri yaphela apha. Yiloo nto sijonge yona ngoku, sinathi siyapenika sijonge le 2% webhetri. Sawubuya sithatha ababini Camagu.